Maske governu estabelese ona dekretu-lei kona-ba proibidu fuma tabaku iha espasu públiku, maibé sidadaun barak la obedese ba regras ne'e. Tuir Dekretu-Lei númeru 14/2026, iha artigu 5, ko'alia kona-ba proibidu fuma iha resintu públiku hotu, servisu fatin no transporte públiku sira, maibé sidadaun barak la kumpre dekretu-lei ida-ne'e, hodi kontinua fuma iha espasu públiku no transporte públiku sira. Xefe Departamentu Koordenasaun Jestaun Risku, Formasaun no Edukasaun Sívika, Domingos Gama hateten, dekretu-lei kona-ba proibisaun fuma iha espasu públiku ho nia sansaun iha ona, maibé to'o agora polísia seidauk implementa dekretu-lei ne'e ba infratór sira. Dekretu-Lei númeru 14/2016 ne'e hakerek momoos iha ne'ebá. Iha selu multa ka ou koimas ne'e iha. Ba kona-ba konsumu tabaku ne'e. Proibidu fuma tabaku iha públiku. Ou entantu iha transporte públiku. Ne'e bandu. Proibidu. Proibidu ne'e signifika bandu. Mas ne'e la'ós kompeténsia parte polísia nian mesak, maibé ida-ne'e kompeténsia liu ba parte saúde, ou husi AIFAESA, inklui mós instituisaun PNTL. Ami instituisaun sira-ne'e sempre koordena malu hodi atua. Maibé ami hein, kuandu ita-nia maluk sira parte relevante sira koordena hodi atua, ami prontu apoia. Apoia hodi ita implementa Dekretu-Lei númeru 14/2016. Tuir Domingos Gama, importante antes atu implementa dekretu-lei ne'e, tenke halo uluk sosializasaun ba komunidade kona-ba dekretu-lei ne'e, atu nune'e komunidade bele hatene. Aleinde ne'e, iha Dekretu-Lei númeru 14/2016, iha artigu 17, la permite atu fa'an sigarru rahun ka lulun, maibé vendedór sira mós la kumpre. Tanba masu ne'e kleur loos, rahun mak lalais. Sigarru nia folin ami hola tutan ne'e 18,50 sen ne'e karun loos. Ne'ebé ami fa'an masu ne'e kleur loos. Fa'an rahun mak lalais. Nune'e mós iha artigu 26 husi dekretu-lei ne'e, ko'alia mós kona-ba infrasaun sira, no multa ba ema ne'ebé la kumpre sei selu koima husi dolar 50, no ema sira ne'ebé halo komersializasaun ba tabaku sei selu koima husi dolar 100 to'o dolar 5000. Di'ak, kona-ba ita-nia lei ne'e iha tiha ona, maibé atu implementa lei ne'e mak seidauk iha. Tanba ne'e mak ita presiza halo reforsa ita-nia lei ne'e, tanba ita-nia lei hakerek mós ona katak iha multa ba ema ne'ebé halo komersializasaun ilegál sira-ne'e hotu. Maibé agora daudaun ita-nia lei iha ona, balun multa, depois de ema halo komersializasaun ilegál, ema bele implementa, mas depois de ida-ne'e sira selu tiha koima, sira foti fila fali sira-nia sasán sira-ne'e. Tuir dadus husi Aliansa Nasionál Kontrolu Tabaku, foin-sa'e timoroan barak mak konsumu tabaku, tanba folin sigarru tun maka'as, kompara ho tinan 2024, husi dolar 100 kada kilograma, tun ba dolar 50 kada kilograma. Ekipa kobertura, GMN.